Gewch chi diweddio. Diolch yn I ti, unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod yma ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser ein hoedfaith ofal di yn galw arna ti ddod lawr ein plith. Tywallt ysbryd alwm, I ni'n gofyn hyn oll drwy enw a ceddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Yn hoedfa nesaf, prawn sy'n hanner awr 3. Blaen rybydd am yr cwrgweddi misol, cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Chwefror 16, felly wythnos I nos Iau am hanner awr 7. Hefyd, eich atgoffa, mewn rhai misoedd, deunawfed o fai, noson o Emynau. Yma yn y capel am hanner awr 7. Felly, ar nos Iau, deunawfed o fai, fyddwn ni'n cynnal rhywbeth tebyg i'r noson o garolau, ond canu Emynau yn lle. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen I aros ar ein heistedd I ganu Emyn Rhif 28, pa le pa fodd dechreuaf folianu'r Iesu mawr. Emyn Rhif 28. Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y benod gyntaf, ac yna dechrau darllen ar adnod 29. Ioan, benod gyntaf ac adnod 29. Tranoeth Ioan y ganfu'r Iesu yn dyfod ato, fe a ddywedodd Wele Oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Hwn yw fe am yr hwn y dywedais I. Ar fy ôl I am ei gŵr yn dyfod, yr hwn a aeth o'n blaen I, cynnes yr oedd fe o'n blaen I. Ac mae fi nid a dweud o nef, eithir fel yr ymlygyd ef I Israel, I hynny y deithim I, gan fydyddiad ofr.
Ac Ioan y dystiolaethodd gan ddywedyd, mi a welais yr ysbryd yn disgyn megis colomen o'r nef, ac fe arhosodd arno ef, am y fi nid a dweud o nef, eithir yr hwn am hanfonodd i fydyddio a dwfr, fe a ddywedodd wrthyf, ar yr hwn y gwelych, yr ysbryd yn disgyn, ac yn aros arno, hwnnw yw'r un sydd yn bydyddio ar ysbryd glân. A mi a welais ac y dystiolaethais, mae hwn yw mab y Duw. Bydd y bendith Duw ar ei air. Sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn cael dod i alw ar dy enw, i ddod â'n mawl a'n deisyfiadau, ac i ni yn llawenhau bod na groeso gen i'n bod yn dod fel dy blant, fel y rhai sydd wedi ei mabwysiadu, a'r hyn oll trwy y heiddiannau Iesu Grist, yr hyn oll a wnaeth ein mwy ni ac yn ein lle. Ac felly ni yn diolch i ti bod yna lwybr wedi hagor i ni ddod ata ti, i ddod o'r newydd gyda'n gilydd, i geisio dy wyneb, i gannu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw, ac yn gweddio byddwn ni yn gallu gwneud hyn mewn modd sydd yn dy blesio di. Madde ni o Dduw mor aml bod ein hyddoliad yn crwydro ymhell o ble ddylse fod. Ond o Dduw, i ni yn gweddio am nerth, y bydde ti yn dod yma mewn fath ffordd, y bydde ti'n helpu ni yn ein haddoliad. Helpa ni i dy geisio di, i dy ddyrchafu di, i dy foliannu di, i dy osod di yn ben ar bob dim. I ni'n gweddio Dduw y bydde ti yn gweld yn iawn, i dywallt y lan ysbryd arno, i ni'n dyheu am fath yddiau yn ein gwlad unwaith eto, i ni yn diolch am y ffordd yr wyt ti wedi dros y blynyddoedd, dros y cenrifoedd, yn dod i lawr mewn nerth arbennig, ac felly o Dduw i ni yn gofyn am hyn o'r newydd. Mae'r dyddiau yn anodd, maen nhw'n dywyll, o Dduw maen nhw'n ddyrus iawn, i ni ddim yn deall pam yr oedi o Dduw, i ni ddim yn deall pam yr wyt ti'n cadw draw, ac yn gweddio bydde ti'n madde ni am ein diffyg awydd, ein diffyg galw ar denw di, ein bod ni yn bodloni a cerdded o bell o dy bethau di. Madde ni bod ni'n bodloni ar bethau'r byd ac yn gosod pethau'r byd yn fwy blaenllaw yn ein bywydau nag y dylsent fod. Madde ni o Dduw nad ydyn ni yn dy addoli di ac yn dy garu di fel y gydylsem. Ac o Dduw i ni yn gweddio, na fydde di yn trin yn delio a ni yn ôl ein heiddiant. I ni'n gwybod o Dduw yn ôl ein heiddiant, na ddyle ti ddod yn ôl i'n plith i'n bendithio. Ond o Dduw yr ydym yn blant i ti ac i ni'n cyffesu yn gwendid, ac yn cyffesu bod ni'n mor aml yn dod yn fyr o'r hyn y dylsyn ni fod. Ac yn gweddio o Dduw bydde ti'n maddau ni ac yn dod lawr i'n plith ac yn bendithio unwaith eto. Ni'n gweddio bydd ysbryd i'n dwy'n pobl ata ti dy hun. O Dduw, i ni gwybod amhosibl yw ei ni berswadio pobl i ddod mewn i oedfa o Dduw lle nad oes na adloniant. I ni'n gwybod o Dduw os i ni yn darparu adloniant yna gellir torfeidd dod mewn. Ond o Dduw, pan nad oes na adloniant, pan mae na gannu dy glodydd, darllen dy air, pregethu fforddi a chawdwriaeth. I ni'n ymwybodol o Dduw, pan fod pobl yn gwneud yr hyn yr wyt ti wedi dweud wrthyn ni wneud. Mae anodd amhosibl yw ni i ddenu pobl mewn, ond i bai dy fod ti ar waith. Ond o Dduw, i ni'n gwybod pan yr wyt ti ar waith. Dros y blynyddoedd y mae hyn wedi dod a bendith. Yr wyt ti wedi dwy'n pobl mewn at y ti dy hun. Mae'r torfeidd wedi dod mewn. Ac felly o Dduw i ni'n gweddio y bydde di yn gweithio. Y bydde di yn agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen am waredwr. Y bydde di yn dangos i bobl eu pechod ac yn dangos iddynt eu diwedd. Ac yn dangos iddynt eu difaterwch ac yn peri y bydd na faich yn pwyso lawr fel mynyddoedd. O Dduw, y bydd na iogrwydd y tu hwnt unrhyw beth y gallant ei ddelio ag e. O Dduw, ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn. Ac felly o Dduw, helpa ni i barhau i fod yn ffyddlon, ond i alw ac i ddeheu y bydde di yn maddau ni am ein diffyg ffydd a'n diffyg awydd, ond y bydde di yn dod yn ôl i'n plith. Felly o Dduw, bendithiau'n hoedfa, bendithiau'r holl y ddydd, bendithiad y blant ar hyd a lled o wlad a gwledydd y byd. I ni'n gweddio o Dduw y bydd yna lawenhau yn y nefoedd, bod na rai hyd yn oed heddi wedi dod o dywyllwch i oleuni. Felly o Dduw, diogel a'n hamser, bendithio ni arwain ni nawr yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni gan Emyn rhif 530, o na bawn yn fwy tebyg Iesu Grist yn byw, ac i'r rhai sydd ddim yn gyfarwydd ar Emyn, ar ddiwedd bob pennill fe fyddwn ni yn canu ac yn canu'r linell o na bawn ni fel salgwaith. Rhag ofn byddwch chi'n drysu gan nadw'r geiriau lawr yn y llyfr. Felly 530 yn ei sefyll i'w chanu. Byddwn ni'n testyn o'r Efengil nôl Ioan, y benod gyntaf ac adnod 29. Ioan, penod 1, adnod 29. Tranoedd Ioan a ganfu'r Iesu yn dyfod ato ac fe ddywedodd, Wele Oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Nawr fe ddywed JC Ryle, unwaith eto, i ni'n gweld pan mae'n cyfeirio at beth yn debyg i Dr Martin Lloyd-Jones, ond oedd Ryle yn cyfeirio at y geiriau mae fe rhai yn heiddi cael ei hergraffu mewn llythrennau bras yn aml
chi'n dod ar draws Rhael yn dweud pethau fel mewn inc o air neu beth bynnag, bod nhw'n heiddi sefyll allan. A mae'n dieddol o ddweud ac yna chi'n darllen neu'n gwrando ar Lloyd Jones ac wrth iddo fe cyflwyno rhyw adnod neu'n ystod y bregeth fe fydd e'n dweud hon siwr o fod yw'r adnod bwysicaf yn y Beibl. Ac eto gyd mae wedi dweud canodd o weithiau am adnodau eraill. Ond mae'n wir yn dyw A'r rhaid iddo fod yn wir. Allwch chi ddim dewis pa adnod sydd yn heiddi cael ei hargraffu mewn llythrennau bras neu inc o air. Neu bod chi'n dweud yma'r adnod bwysicaf oll, achos mae'n digwydd dro ar ôl tro. Rhaid iddo fod gan fod gair Duw yn llawn o berlau o eiriau sydd yn heiddi cael ei hargraffu felly mewn inc o air. Ac felly mae hwnna'n wir am lawer iawn. Yr holl air Duw, ond yn sicr am rai a ryw fwy o arwyddocad nag eraill. Ond gellir dweud hyn hefyd am adnodau sydd yn dod yn holl bwysig i unigolyn. Efallai bod yna ryw adnod yn ein hanes ni. I ni yn mynd nôl dro ar ôl tro. Ac yn gallu dweud efallai mai dyma'r adnod gafodd ei bregethu. O'r adnod hon oedd na ryw bregeth pan deithon ni gredu, neu wedi helpu ni weld ein pechod, neu wedi dod a ryw gysur i ni, ac felly ni'n dweud bod yna rhywbeth am yr adnodau hynny. Efallai adnod sydd yn harwen i at droed y groes, at yr rhyddhad sydd i'w gael yn yr efengil. Ac felly ni'n gallu dweud nid yn unig i holl air Duw fod yn ysbrydoledig, gan ei fod yn air o Dduw, ond hefyd mae'n ambell adnod yn dod fwy felly, yn rhan o'n tystiolaeth personol ni. Mae'n gyffroes, ond yw Mae'n gyffroes. Bob tro ni'n darllen gair Duw, mae'n gyffroes, achos hyd yn oed os ni'n meddwl, wel, does neb yn gwrando, neu does neb yn cymryd sylw i ni. Neu pwy sy'n credu ni, fel dwedodd Eseia. Ond pa mae gair Duw yn cael ei ddarllen eich chyhoeddi? Mae yna bwer yna, yn does. A dyma chi gyffro, gall yr adnod hon heddi, yr un ynganwyd yn gyntaf blynyddoedd yn ôl gan Ioan fydyddiwr. Gall fod yr union eiriau pryd hynny arweiniodd rhai i weld yr arglwydd Iesu Grist. Wele Oen Duw. Ac Ioan yn pwyntio ato fe. Ac felly gall yr union eiriau hynny, bryd hynny fod wedi arwain rhai at weld Iesu Grist, ond dod i'w nabod e. Ac felly hefyd heddi yn cael ei defnyddio yn yr un modd. Ond nid yw e'n bosib. Rhaid iddo fod yn bosib. Mae e'n sicr wedi digwydd. Ond eto gyd i ni yn y presennol ac efallai y bydd yn digwydd heddi. Wel, yn gyntaf, y paratoad, hoffwn ni edrych fan hyn, ar y paratoad o'r enaid, yr eglur had ac yna datganiad. Felly paratoad, eglur had a datganiad. Wel, paratoad yn gyntaf, yr oedd yr Iesu yn barod wedi ei fedyddio. Ac yna, yr oedd wedi bod yn yr anialwch am 40 o ddyddiau. Ac yno, gafodd ei demtio, neu nath yr un drwg ymgeisio ei demtio. Fe nath ei demtio, ond methu yn ei ymdrechion, ond fe ddath yr un drwg ar ei draws e. Ond tra fod yr Iesu yno, yn yr anialwch, bu Ioan fydyddiwr yn parhau i dystio am y Meseia, am fab Duw. A cymaint oedd yr effaith o ddyfodiad yr Iesu yn y lle cyntaf, a'r hyn cyhoeddodd Ioan fydyddiwr amdano, yr oedd na ryw gynnwrf wedi cychwyn. Ac fe ddath arweinwyr i ddewig ato. Gwrandewch ar adnod 19 ymlaen. A hon yw tystiolaeth Ioan, pan anfonodd yr Iddewon o Jerusalem offeiriaid a lefiaid i ofyn iddo, pwy wyt ti? Ac efe a gyffesodd ac ni wadodd a chyffesodd nid myfiwr Crist. Felly nid fiwr Meseia, nid fiwr Crist. A hwy ofyn asad iddo, beth yntai, ai Elias wyt ti, yntai a ddywedodd nage. Ai'r proffwyd wyt ti, ac efe atebodd nage. Yna dywedasad wrtho, pwy wyt ti? Fel yr hoddem ateb i'r rhai and anfonodd. Beth yr wyt ti yn ei ddywedyd amdana dy hun? Felly gweld y sefyllfa. Mae yna gynnwrf. Mae nhw wedi anfon pobl pwysig. Y diwinyddion, yr arweinwyr crefyddol. Fi'n siŵr o'n nhw'n gwisgo'n grand. Fi'n siŵr o'n nhw'n meddwl bod nhw'n bwysig.
Ac efallai bod nhw'n dod ac yn meddwl bod eu hawdurdod nhw gyda Ioan Fydyddwr mynd i siglo fe tipyn bach, ac yn dod ac yn gofyn pwy wyt ti'n honni dy fod ti, ac yn gwybod bod rhywbeth yn mynd ymlaen. A pwysleisiodd Ioan yr hyn yr oedd yn barod wedi dweud, i ni'n gweld yn adnod 23, eb efe, my fi yw llef un yn gweiddi yn y diffeithwch. Unionwch ffordd yr arglwydd, fel y dywedodd Eseias y proffwyd. Mae'n dyfynnu'r proffwydi, yr Eseia iddyn nhw. Ac mae'n rhoi ateb, unionwch ffordd yr arglwydd, fel y dywedodd y proffwyd, paratowch. Mae'n dweud wrthyn nhw, pwy yw e? Am gyfnod oedd hyn. Cyfnod lle bu'r proffwydi dros canrifoedd yn pwyntio at un oedd i ddod, bod yna gyfnod o dywelwch wedi bod. Ond yr oedden nhw'n ymwybodol iawn o beth oedd y proffwydi wedi bod yn dweud, bod y Meseia i ddod, ac oedden nhw'n aros. Roedden nhw'n aros i'r Meseia i ddod. Ac ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd, ac yn sicr o'n nhw'n chwilio am y math anghywir o Meseia. Ond yr oedd proffwydi dros flynyddoedd maith, canrifoedd wedi bod yn pwyntio at yr un yma oedd i ddod, o Dduw, i ddelio a phechod dyn. Ond nawr, yr oedd Ioan Fydyddiwr yn gallu dweud, yr oedd hwn wedi dod. Mae'n gyffroes, ydw e? Oedd e'n gallu dweud, mae e wedi dod. Yr un, mae ein proffwydi ni wedi bod yn sôn amdano, mae e wedi dod. Am gyfnod oedd e. Yr oedd Ioan wedi bod yn pregethu am yr angen am edifeirwch. Yr oedd e wedi sôn am y Meseia oedd i ddod i oleio enau dyn. Ac felly wedi'r holl paratoad dros canrifoedd. Ond hefyd y paratoad presennol beth oedd wedi bod, bedyddio Iesu Grist ac yna yr holl pregethu am Iesu Grist oedd e wedi bod yn ei ddweud, tra bod yr Iesu yn y diffeithwch ac yn cael ei demtio, yr oedd e wedi bod yn parhau i bwyntio at Crist. A nawr, wrth iddo fe ateb y dynion yma, dychmygwch yr eiliad. Dychmygwch yr amseru perffaith. Rhagluniaeth fawr yn ed. Oes dim hap a damwain nag oes. Dyma i chi ragluniaeth. Dyma i chi yr eiliad. Dyma roedd er wedi bod dros y canrifoedd, allwch chi ddweud, ie, mae hwnna'n wir, proffwydi bod yn sôn amdano. Mae wedi bod yn sôn beth oedd y proffwydi'n dweud. Mae e'n gyflawniad o'r proffwydi. Yr oedd e'n paratoi'r ffordd am yr Iesu ac yn dweud wrthyn nhw am yr un oedd yn dod. Ond nawr mae'n dweud hyn, tranoedd, 29, tranoedd Ioan a gan fi yr Iesu yn dyfod. Oedd e'n sefyll na ac oedd e'n gweld yr Iesu'n dod. Ac oedd e'n dweud, ac efe ddweud, Wele Oen Duw. Yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Am eiliad oedd honno. Dychmygwch bod yna gyda Ioan Fydyddiwr. Oedd e'n siarad amdano fe. Oedd e'n sôn amdano fe. Ac mae'n dweud, dyna fe. Mae yma. Mae'n anhygol yn diwe. I ni'n gallu trio creu y sefyllfa yn ein meddyliau ni yn yr oes yma. I ni'n lot rhy gyfarwydd yn dydyn ni. Ar y ffonau symudol, ar clipiau fideo chi'n gallu cael, chi'n gallu anfon rhywbeth yn syth. A mae'n mynd ar draws y byd, a mae rhywun gallu gweld yr union ddigwyddiad fel bethau chi na. Ond oedd hwn cyn y dydyn, ond i chi'n gallu dychmygu, mae'r ddawn o dychmygu di hen fynd falle o'r oes yma, ond fe ddylen ni dychmygu'r peth. Dychmygwch yr eiliad am presenoldeb Duw oedd yno. Rhain yn dod yn mynd i herio ac yn mynd i ymosod. Nhw ddim eisiau, ond nhw ddim yn caru Iesu Grist, ond yn dod yr arweinwyr crefyddol, yn dod o Jerusalem, i ofyn i Ioan pwy wyt ti, ac yna mae'r tranoedd y bore wedyn, mae'r Iesu yn dod o bell, a mae Ioan yn ei weld ac mae'n dweud, wele fe, mae yma. Hwn yw'r un y mae Duw wedi anfon. Mae wedi anfon i ddelio a'ch pechod chi. Ond nid dyna yw cyffro pob un oedfa. Yr ymddiriedais fod yr ysbryd glân wedi bod ar waith yn paratoi pobl. Dros blynyddoedd, gafodd yr Iddewon i paratoi dros blynyddoedd, canrifoedd. Ac ni hefyd, ond allan ni fod yn meddwl am rai efallai. A fod yr ysbryd glân wedi bod yn gweithio ar enaid ac wedi bod yn argyhoeddi nhw. Ac yn paratoi enaid i glywed yr efengyl. Bod efallai llygaid eu heneidiau wedi hagor.
Falle nhw ddim yn ymwybodol o hyn, ei bod wedi dechrau gweld gwacter y byd, ond nid yna y cyffro, ond nid yna i ni'n gweddio amdano. Efallai bod yna rhywun, efallai neb yn hyn nawr, efallai bod yna rai, ond efallai rhai sydd yn gwrando ar y we. Ond mae'n bosib, ond nid yw'n bosib i rhywun fod yn cerdded heibio ar yr union eiliad. I ni'n dweud Wele Oen Duw. Drychwch, dyma'r un. Fe allai rwy'n fod yn cerdded heibio nawr, ac am ryw reswm yn teimlo'r awydd i ddod mewn, ond falle bod ni ddim yn gwybod bod nhw mewn yma, falle bod nhw'n eistedd tu ôl y wal yna, ni ddim yn gwybod bod nhw mewn, maen nhw'n gallu clywed, ond nid yw'n bosib, mae'n bosib. Mae yna rai yn gallu mynd yn y cefn, neb ni'n sylweddoli a falle neis yn y cefn, a ddim am i neb i wybod bod nhw'n gwrando, ond yn sicr i ni'n gwybod ar y we, mae pobl yn gallu dod ar, yn nhw'n meddwl ar hap a damwain, lwcus, i bod nhw'n dod ac yn meddwl, tybed beth yw hwn? Fi'n cofio fe yn yr ysgol, neu cofio fe yn y coleg. Cofio'r enw yna. Beth am teipio hwnna mewn? Efallai dydyn ni'n gwybod na gyn. Fi'n cofio'r cwt yna, yn yr ysgol oedd ddim yn glyfar iawn, oedd ddim byd special. Tybed beth sy'n gan hwnna i ddweud? Dwi'n aml yn meddwl yna, so rwy'n yn gweld yr enw, ac yn meddwl fi'n cofio fe, ac yn meddwl, fi ddim lot a fe i ddweud. Wrth gwrs, bydd dim lot a fe i ddweud, ond mae lot o'r Beibl i ddweud. Dyna'r cyffro, pidwch a gwrando beth dwi'n dweud, gwrandewch beth mae Ioan fedyddiwr yn dweud, gwrandewch beth mae Gair Duw yn dweud. Achos fe all rhywun fod wedi cael ei paratoi, ond dyn nhw ddim yn gwybod hynny. Ac yna maen nhw'n teimlo rhyw lwyth fawr ar ei ysgwydd nhw, rhyw faich fawr, rhyw flinder fawr, gwacter y byd, efallai wedi cael ei siomi gyda'r byd, ond nid yw'n amhosib, bod nhw wedi cael ei siomi gan mam neu dad neu brawd neu chwaer neu wncwl neu fodrym neu beth bynnag, neu bod y ffrind gorau nhw wedi siomi nhw. Falle bod y swydd wedi siomi nhw. Neu falle bod nhw'n meddwl bod nhw'n llwyddo yn y gwaith ac yn sydyn iawn, maen nhw'n colli swydd. Ac dyn nhw'n gallu deall beth sydd yn mynd ymlaen mewn byd mor greulon a hon. Falle bod nhw'n gweld gwacter y byd. Yr holl addewidion mae'r byd yn ei rhoi, ac eto, does dim addewid o bwys yna. Efallai bod yna rai wedi dechrau teimlo pwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd o'i pechod ar ei henaid. Efallai wedi dechrau cofio pethau ac yn gallu gweld dydyn nhw ddim mor ddagroedd yn nhw feddwl ac nawr yn nhw meddwl ond os oes yna Dduw, be fydd yn digwydd os fyddai'n goffod dod wyneb yn wyneb ag e? Dwi wedi clywed fod yna bosib bod rhaid i mi ddod wyneb yn wyneb â Duw rhyw ddiwrnod, ond ni ddim yn siŵr os yw hwnna'n wir, falle bod nhw'n dweud, ond beth os yw yn wir? Fi rhaid i fi sefyll o'i flaen ar ôl dweud y pethau cas yma, ar ôl gwneud y pethau drwg yma, ar ôl breuddwydio pethau brwnt yma. Falle bod rhywun felly. Falle bod yna rai wedi dechrau holi am bwrpas bywyd a thragwyddoldeb. Falle yn dod i oedfa fel hon, neu i'r wefan, i wrando ar oedfa fel hon. Pwy o pam yn dod i wrando? Chwilfrydedd. Neu digwydd dod ar draws. Dyna sut mae'r rhagluniaeth yn gweithio. Ac yna o'r diwedd. Ac nid hap a damwain, neu cyd-digwyddiad, ond trwy ragluniaethau diwarwaith, bod yr rhai hynny yn clywed y geiriau Wele Oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd, bod yr union beth sydd angen iddynt glywed ar yr union adeg iawn. A'i bod yn cael ei hysgwyd. Dyna chi fraint oedd i Ioan fedyddiwr i bwyntio at yr un anfonwyd i'r achub nhw. Dychmygwch yr eiliad bod e'n gallu gweld, wel, dyna fe, dyna'r cyffro gafodd e, ond dyna yw cyffro Pregethodd Efengil. Ac yn sicr yn y dyddiau lle mae'r wed hynny, bod ni'n gallu pregethu fan hyn, ac efallai bod yna rhywun rhywle yn dod at ddiwedd ei terfyn, ddim yn gwybod beth i wneud, a ddim yn gwybod sut i ymdopi gyda bywyd, ac yn meddwl beth fedra i wneud. Ac yna maen nhw'n clywed y geiriau yma, dyma chi eiriau mewn llythrenau bras, Wele Oen Duw, a be mae wedi dod i wneud o'r hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Dyna beth sydd angen i bobl glywed. Does dim angen iddyn nhw glywed dim byd arall. Dyna'r peth pwysica gall unrhyw un i glywed. Wel, ni'n pwyntio at Grist.
Dyna beth ddylai'r oedfa fod. I ni'n pwyntio at yr un sydd wedi dod i ddelio gyda'ch problem chi, gyda'ch pechod. Wel, gyda'ch chi ni symud ymlaen. Yr eglur had yn ail. Wedi'r paratoad, wedi'r cyhoeddi am yr un oedd i ddod, ac yna wedi'r pwyntio at yr un sydd wedi dod, a pwyntio at Grist, fe fynodd e sylw. Fe ddwedodd Wele. Ac yn ôl beth fi'n deall, mae yna fod y talmod yna. Wele Oen Duw. Drychwch. Dyna fe. Yr un sydd wedi dod, wedi'r holl broffwydoliaethau amdano. Mae e wedi cyrraedd yng nghyflawnder amser. Yr oedd yn barod wedi pregethu am yr angen i farhau, i droi o bechod ac i newid meddwl ac i newid cyfeiriad, ond nawr mae'n rhoi yr eglur had. Sut gall hyn fod yn effeithiol? Achos nid ydi feirwch sydd yn achub neb. Dyw stopio gwneud rhai pethau fe mae rhai pobl yn meddwl yw e. Dyw na ddim yn mynd i achub neb. Dyw newid meddwl troi cyfeiriad falle am gyfnod i rhywbeth fwy crefyddol ddim yn mynd i achub. Ond mae rhaid chi edi farhau. Ond nid ydych edi feirwch sy'n mynd i achub chi. Ond hwn, yr un o'ch blaenau. Yr un y cyhoeddwyd, y proffwydwyd amdano. Un o Dduw. A mae'n dweud, Wele Oen Duw. Dyma'r ateb. Dyma yr ateb i'ch problemau chi. Edrychwch, cymerwch sylw. Stopiwch y dwlu yma, trial gwella'ch hunan. Stopiwch y chwarae bod yn grefyddol. A bod yn well na pobl eraill. A edrych lawr ar pobl eraill. A eisiau clod, a eisiau mawl, a eisiau sylw. Stopiwch hwnna i gyd. Stopiwch trial plesio Duw a trial perswadio'ch hunan. Bo chi mor dda, fi Duw ddim yn troi chi ffwrdd. Stopiwch y fath o ddylfryd. Achos mae safon Duw yn berffaith. Mae safon Duw yn sanctaidd ac yn bir. Ac does dim un person ar y ddaear. Dim un ohonom ni yn gallu cyrraedd y safon. Felly pa bynnag mae'r grefyddol i ni, mae rhaid i ni sylweddoli hyn, a dyma oedd baich Ioan fydyddiwr fan hyn. Roedd e'n gwybod, fedrwch chi ddim gwella'ch hunan, ond mae'r ateb fan hyn, edrychwch, Oen Duw. O, mae yna gymaint yn y geiriau hynny. Ac roedd Ioan yn gwybod, a byddai'r pobl o'i gwmpas yn deall beth oedd y cyfeiriad. Os o dewis oen, roedd yna lawer o bwyslais ar hynny'n doedd. Yn yr Hen Testament. Does dim pwrpas i ni ddewis pa gyfeiriad o oen sydd yma, rhowch y cyfan mewn achos mae e gyd na. Does dim pwrpas i ni trio meddwl pa ran neu beth bynnag. Genesis 22 adnod 8 ac Abram a ddywedodd fy mab Duw a edrych iddo ei hun am oen y poeth offrwm. Felly yr eithant ill dau ynghyd. Fi Duw yn darparu. Fe fi Duw yn darparu ei oen. Ac o'n i dyna yw'r ddisgrifiad yn y testament, dyna beth ddigwyddodd, fe ddarparo Duw yr oen. Ac felly mi roedd Ioan yn gwybod, Wele Oen Duw, dyma'r ddarpariaeth. I chi'n gwybod beth oedd yr Hen Testament digwydd. Y byddai yr aberth yn cael ei ddarparu ar gyfer iachawdwriaeth dyn. Oen, fel y dysgodd yr Iddewon yn yr Aifft, yr oen Pasgaidd. I ni'n gwybod mi fydda hwnna di bod yn rhan o'r darlun, ond mae'n darlun hyfryd ond diwe. Am gyfnod oedd honno i'r Iddewon yn yr Aifft. Ac yn gaeth. Ac yna roedd na rhyw addewid, rhyw gyffro y byddant yn cael ei rhyddhau. Ond am eiliad pan gafon nhw'r oen a'i ladd a'i goginio fe, ond defnyddio'r gwaed o'r oen a'i roed ar ben y drws. A pan dath angel y farwolaeth heibio, ac mynd heibio'r tai hynny, ble roedd na arwydd o'r gwaed, yno roedd, a fe add e heibio, a dath yr angel o farwolaeth ar y teuluoedd am dristwch ar yr rhai lle nad oedd yr oen uwch ben y drws. Ond a chibwyd y lleill, am ddarlun o Grist, yr oen a laddwyd trosom ni, mwyn ein hachub ni o'n pechod o farwolaeth. Ond nid yw yn ddarlun o'i waed yn llifo ar y groes. Felly pan mae Ioan fydyddiwr yn dweud Wele Oen Duw, mae'n dweud dyma fe, Oen Duw, hwn yw'r aberth, hwn yw'r gwaed, a cyfeiriad y gwaed, hwn yw'r un, fydd ar y groes, fydd yn cymryd eich pechod, hwn yw'r un sy'n mynd i fod yn aberth, drosoch chi gyd, edrychwch arno fe, achos fe yw eich holl obaith chi, fe yw popeth.
yr un sydd yn maddau pechod, ni ddaw barn, fe ddaw maddeiant pechodau trwy ddod at hwn. Edrychwch arno, mae'n dweud. Roedd Ioan fedyddiwr yn pregethu a difeirwch. 1:41, adnod 18-19, grandewch ar hyn. Gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air eich prynwyd oddi wrth eich ofer y marweddiad, yr hwn a gawswch trwy draddodiad y tadau, eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeus a difrycheilid. Dyna i chi yr aberth. Oedd y darlun yma o'r oen, yr aberth, yr un perffaith, yr un difeus, difrycheilid, dim marc arno. Ac dyma fe'n dod. Hwn yw'r un sydd yn berffaith. Triwch chi ffeindio gwall a gwall a unrhyw bechod am hwn fedrwch chi ddim, achos hwn yw mab Duw. Hwn yw'r un sydd wedi dod i ddelio a'ch pechod. Mae'n pwyntio ato. A dyna beth i ni'n neud pan ni'n pregethu'r Efengil. I ni'n pwyntio at Gris, i ni'n pwyntio at y groes, ac i ni'n dweud wrth bobl, pidwch a trio gwella chi hunan, fedrwch chi ddim, pidwch a trio neud eich hunan yn fwy crefyddol, pidwch ar dod ar rhestr hir o bethau chi allu neud mwyn plesio Duw. Na, edrychwch ar hwn. Roedd e hefyd yn darlun o'r offrwm dyddiol o oen, Niwmeri 28:4, un oen a offrymu di y bore, a'r oen arall a offrymu di yn yr hwyr. A roedd yn ddarlun cyfarwydd, yr offrwm dros bechodau. Cyfeirio at yr hyn proffwydodd Eseia, dyna bydde hwn yn fe hefyd, Eseia 53, a darn cyfarwydd adnodau 7 a 10, eithir efe a thrymwyd, ac efe a gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntai ei enau. Mi fydde'r Iddewon yn gyfarwydd iawn o hyn. Ac felly pan yn dweud Wele Oen Duw, hwn yw yr aberth. Hwn yw yr un sydd yn mynd i farw drostoch chi. A thrwy hynny fe fydd na faddeuant. Fe fydd na iachawdwriaeth. Adnod 10, eithir yr arglwydd a fynnau ei ddryllio efe a'i clwyfodd, pan osodo efe ei enaid yn aber dros bechod, efe a wel ei had, efe a estyn ei ddyddiau, ac ewyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law O, gosodwyd ein pechodau ni arno Cymerodd Iesu Grist y gosb am ein pechodau ni, yn ein lle ni, yr oen dinam perffaith yn cael ei aberthu. O fel dywedais i'r ail, fod cymaint o nodweddion am Iesu Grist mor bwysig, mor hyfryd. Oedd yn cyfeirio, pan yn sôn am yr adnod hon, oedd yn dweud, mae'n hyfryd meddwl am Iesu Grist fel y brenin, y meistr. Ac mae'n hyfryd myfyrio ar berson Crist fel yr un, yr arglwydd, sydd yn mynnu ein nefuddod. Mae hwnna'n hyfryd, allwch chi bregethu am hynny, mae'n hyfryd. Ac mae'n dweud, dweud o'r ail, mae'n hyfryd cael y darlun ohono fel y proffwyd, lle mae'r Iesu yn dod ac yn ein dysgu ni ac yn ein harwain at y gwirionedd. Ond be dweud Iesu'r ail yn sôn am hwn, fe ddweud ail, am edrych ar Iesu Grist fel ein hoffeiriad ni, nid yn unig yn ein tywys ni a Dduw, ond fe yw yr aberth. Yr oedd yr offeiriaid gynt yn dod ac yn aberthu'r oen ar anifeiliaid, ac nhw oedd yn lladd yr oen. Ond be mae'n dweud fan hyn, yma Iesu Grist, fe yw yr aberth, fe yw yr un sydd yn cael ei ladd, fe yw'r un sydd yn tywall ei waed. Felly am offeiriad, mae'n cael ei osod uwch ben pob offeiriad. Fe yw'r arch offeiriad, fe yw'r un sydd yn rhoi ei einioes ei hun i achub ni. A mynd i bwyso arno felly yn llwyr. Ac yn unig, byddwn ni yn gogoneddu yn ei farwolaeth, yn ei groes. Dyma lle sy'n rhaid i ni ddod nôl ato trwy'r amser, at yr aberth. Dyma'r ateb, i ni ddim yn anwybyddu'r brenin neu'r proffwyd, mae'r ein gyd yn bwysig, ond dyma yw'r pinnacle. Fe yw yr aberth, dyma sut y mae dyn yn cael ei achub, dyma sut y mae dyn yn dod yn blentyn i Dduw, trwy'r aberth a ddath e. Dyma pam y dath e. Dyma pam ond Genesis 3:15, yma yna gyfeiriad at yr aberth, lle bydd e'n concro Satan, ond bydd e'n cael ei frifo. Fydd Crist yn dioddef trosom ni. A beth oedd Rael yn dweud, byddwn ni'n gogoneddu fwy yn ei farwolaeth, yn ei groes.
Dyma'r ffordd y trefnwyd I dynnu ymaith ein pechodau ni. Dyma oedd holl gyfeiriadau'r ebyrth yn yr Hen Testament, yr offrymiadau yn yr Hen Testament, yn pwyntio at yr aberth. Dyma pam I chi gael gymaint o ddarluniau, ond maen nhw gyd yn pwyntio at un, at Iesu Grist. Ac fe ddaeth I wneud yr hyn ni allwn ni ei wneud. Dyma pam y dath e. Achos mae'n dod I wneud be ni ddim yn gallu wneud. Wele Oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Dyma sydd yn tynnu ymaith ein pechodau ni. Pob math o bobl mae'n golygu fyna. Pob cenedl, pob iaith. A mae'n dweud y mae hwn, a dychmygwch yr eiliad hynny roedd Ioan yn pwyntio at fe, mae'n dod a dde'n cerdded lawr tuag atyd. Mae'n dweud, wele, dyma fe. Dyma'r oen. Fe fydd yn mynd i'r groes. Mae'n carlamu at y groes. Dyma'r un sydd yn mynd I gymryd ymaith eich pechodau. Felly edrychwch arno, plygwch a ddolwch Wel, yn ola felly, yn drydydd y datganiad am datganiadau a wnaeth, am fraint, yw cael gwneud datganiadau heddi I bwyntio rhai sydd yn gwrando, at yr un a ddaeth i'ch achub, dyna chi fraint. Dyna braint yw hybu pobl a calanogi pobl I beidio mentro ar unrhyw beth arall, neu unrhyw beth arall. Mae'r byd yn llawn o bethau, dydyn nhw. Mae yna rhyw syniadau di-ri. Fedrwn ni moi cyfri nhw. Lle mae pobl yn dweud, triwch hwn, triwch y llall. Triwch myfyrio, ymlacio. Rhyw symudiadau corfforol sydd yn eich chi teimlo'n well am eich hunan. Dwi wedi gweld rhyw raglenni lle mae pobl yn sôn yn dweud, maen nhw wedi newid rhyw stafell, mynd I rhyw stafell fyfyrio. Ac maen nhw'n gallu cael rhyw gerddoriaeth a rhyw ymestynniadau'r corff. A maen nhw'n teimlo'n well am eu hunan. Falle bod nhw'n teimlo'n well am eu hunan am gyfnod. Ond allwn ni ddweud hyn, dwi'n mynd I achub yr enaid. Dwi ddim yn delio â'u problemau nhw. Dwi ddim yn delio â'u pechod nhw. Dwi ddim yn delio â'u heogrwydd nhw. Fedrwn ni ddim sefyll o flaen Duw yn ni ddyfarn a dweud, wel nes I orwedd mewn stafell ar fat bach cyffyrddus a cael rhyw arogl darthau a rhyw gerddoriaeth ac nes I ymlacio ac o'n i'n berson lot gwell a lot neisach ar ôl hynny. Ond mae rai pobl yn defnyddio rhywbeth arall. Mae rai yn mynd I gemau ac yn mynd I gwylio pêl-droed neu rygbi ac yn teimlo, mae hwnna'n helpu fi ar y penwythnos. Ac eto chi'n meddwl, sut gallai gwylio gem ddoe neu chi'n teimlo well am yr wythnos o'n blaen hynny achos mae'ch tîm chi'n aml yn colli. Ond mae'n dweud, na, dwi dal yn mynd. Achos dyna sy'n rhoi pwrpas I fy mywyd I. Os nad oes na bêl-droed, neu rygbi, neu beth bynnag yw neu wyliau, mae rai pobl yn rhoi gwyliau, maen nhw'n dweud gwyliau yw popeth I mi. Ond eto gyd, dyw'r rhain ddim o werth o gwbl. Pan ni'n meddwl am broblemau dyn, mae eich problemau chi'n dod o'ch natur bechadurus ac eich pechodau a fyddwch chi'n atebol gerbron Duw. Dyma beth oedd Ioan yn dweud, ac yn edrych o gwmpas ac yn dweud, pidwch gwastraffu amser a pethau dwl eraill. Wele Oen Duw. Chi'n teimlo ambell waith yn rwystredig yn dydyn ni'n teimlo hoffen ni petai modd, mynd ar draws Capel y Cymru a mynd at y cynulleidfaoedd sydd ddim yn cael yr efengil. Ac efallai bod nhw yn gwrando ar falle criw o blant yn canu rhywbeth, a falle adeg y cynheuaf ac yn dod â pethau. Mae gyd yn neis, dim byd yn anghywir amdano fe, ond does dim efengil na falle. Efallai amser Nadolig, mae'n dod â cynhwyllau mewn. Mae'n edrych yn bert yn diwe. A canu cwpl o garolau. Ond dyn nhw'n pwyntio at Grist. Dim at y groes ta beth. Ac efallai bod ambell I gapel fan hyn, fan draw, dros y byd I gyd, falle pobl crefyddol yn dod ac yn teimlo'n well yn ei hunan, ond dyn nhw'n wedi clywed ar y fengil, I chi'n teimlo, na fydda'r rhywun yn mynd mewn at nhw'n dweud, wele, Oen Duw, hwn yw'r un sydd yn delio gyda pechod, fe yw'r un sy'n mynd I achu chi, peidio gwastraffu amser a chrefydd, mae crefydd yn wastraff amser, fe fydd crefydd yn anfon bobl I uffen, tragwyddol, dyna beth mae Beibl yn dweud. Mae crefydd yr byd yn hemp, yn rhoi rhyw fath o obaith dros dro, ac efallai bod nhw'n eich chi teimlo'n well am wythnos, bythefnos, blwyddyn neu ddwy. Ond ddwedwn ni hyn wrthych chi, dyma beth oedd Ioan Fydyddiwr yn gwybod, pan dowch chi wyneb yn wyneb ar barnwr mawr. Fe fydd na ofyn, beth wneithoch chi ar aberth hon? Beth wneithoch chi ar Iesu Grist? Wele, hwn yw'r ateb i'ch problemau chi.
Ond dyw'r pobl ddim yn dweud na heddi. I ni mor wleidyddol gywir, i ni mor ofalus, i ni wedi taflu'r efengyl mas, i ni'n dod fe mewn fan hyn fan draw. Ond dyma'r ateb, dyma wastad yr ateb. Wele Oen Duw, fe yw iachawdwriaeth, fe yw Cristnogaeth, yr aberth ar y groes, yr un a dywallodd ei waed ar y groes. Dyna yw ateb dyn. Y broblem fwyaf y wynebwch, sut allwch chi gamu dragwyddoldeb? Sut allwch chi wynebu eich crewdwr? Dyna'r her i chi. Sut newch chi wynebu Duw? Pan fyddwch chi'n anadlu eich anadl olaf ac yn camu dragwyddoldeb fydd yr i hwyr. Ac felly gai ofyn hyn i chi, sut fedrwch chi sefyll gerbron Duw? Fe tystiodd Ioan fedyddiwr i ryfeddod y datguddiad a roddwyd iddo ef. A nod 34 a mi a welais ac y dystiolaethais, mae hwn yw mab Duw. Hwn yw mab Duw. Hwn yw'r ateb. Gwaich chi am chwarae gyda pethau eraill, achos dyma'r ateb. A fel mae'r emynydd yn dweud, am gael ffydd i edrych, gyda'r angylion fri, i drefn yr iachawdwriaeth, dergelwch ynddi si, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu, yn berffaith hollol trwy. Dyna beth oedd Ioan fedyddiwr yn gwybod. Cewch chi ffydd i edrych ar hwn? Fe wnaed gwel a ddasrwydd y person rhyfedd hwn. Dy fywyd mentra arno ac arno rhod y bwn, rhod y faich, rhod y fywyd ar hwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, a holl wendidau gyd. Mae'n dduw i gario ar orsedd, ar ddiafol, cnawd a byd. Hwn, Wele Oen Duw. Mi ddywed Hendrickson. Am yr adnodau mae cyfeiriad sy yma at adnabod mwy na'r adnabod corfforol, teuluol, ffrind. Achos mae Ioan fedyddiwr yn dweud adnod 31, ac mae fi nid a dweud nef. Eithir fel yr amlygyd ef i Israel, i hynny y deithim i gan fedyddiad ofr, ac Ioan y dystiolaethol gan ddywedyd, mi a welais yr ysbryd yn disgyn megis colomen o'r nef, ac efe arhosod arno ef, a mae'n dweud eto yn adnod 33, a mae fi nid a dweud nef. Eithir yr hwn am hanfonodd i fedyddiad dofr efe a ddywedodd wrthef, ar yr hwn y gwelwch yr ysbryd yn disgyn ac yn aros arno. Hwnnw yw'r un sydd yn bedyddio ar ysbryd glân. Dwi ddim i am fynd ar idio trywyd na, ond am eiriau hyfryd fod hwn yn bedyddio ar ysbryd glân. I ni'n gweddio am fwy o hynny, ond dwi ddim am ganolbwyntio ar hynny am funud. Ewch ar y darn yna, a mae fi nid a dweud nef. Be mae Hendrickson yn dweud yw, sut y bu Ioan fedyddiwr gael y datguddiad yn ei enaid. Mae hwn oedd mab Duw. Rhaid oedd Ioan gael y datguddiad mewnol yna. Oedd i fri, yr ail enedigaeth. Mae fe gafodd e'r datguddiad, a mae e'n datgan ond yw hwn yw mab Duw. Yr un sydd wedi dod i dynnu ymaith ein pechodau. A dyna be mae wedi weld. Ac oedd ganddo faich am yr heinad yn dod, ac o'i gwmpas ac yn dweud dyma fe. Gai ofyn wrth gloi, oes yna un neu rai sydd yn gwrando. Mae'r ysbryd glân wedi eich paratoi, wedi agor eich llygaid i weld eich angen. Wel, dyma yr un felly. Edrychwch ar hwn. Dewch ato, at Grist, gan mae ef yn unig all ddelio a'ch pechod. Ond mae wedi delio â pechod. Achos yno ar y groes, pan yr oedd yn cael ei aberthu, yna gosodwyd ein pechodau ni arno ef, ac fe'i gosbwyd ef yn lle ni. Ac felly mae'n maddau ni ein holl bechodau. Achos dyna pam y dath. A dyna beth oedd Ioan fedyddiwr yn gwybod. Ac dyna beth oedd yn pwyntio. Dyna beth ni'n gweddio cawn nerth ar gras yw parhau i wneud o sil i sil. Yw i pwyntio pobl at hyn. Os ych chi am gwybod beth yw pregeth wythnos nesaf, dwi'n siŵr eto beth yw'r testyn, ond gobeithio y cawn y gras ar nerth iddo fel parhau i pwyntio Wele Oen Duw o mewn ffordd arall, o ryw adnod arall, pwyntio at Grist, at y groes, at yr aberth.
Ac o byddwch chi'n dod ato trai fod yn agos, a'i fod ger llaw. Tan oedd Ioan y ganfu yr Iesu yn dyfod ato ac fe ddywedodd, Wele Oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am yr oen, yr aberth perffaith, yr un a osododd ei ddwylo pur ar led, yr un a dywalltodd ei waed a gorodd ffynon i ni cael ein golchi'n wynach na'r eira. O Dduw, tyrd arwain yn eidiau at droed y groes, at yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu Emynau 159 o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a thras a thgariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. 159 gan i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth